Nisip Family Episode 9. Hari lah tinggi lah masih kayak ini enggak ya ko lambo ni ko ya bangkit lah ko dulu lah ndak sudah di karajo din dah sudah tapi anak jantan nang gadang ndak lepek nang katulong do panau ta ape sen ketek gua melaju ke balanjo nak ko sakit tak den badugo anaknya bunyi sapu lah di rumah kita ni banyak anak ko mana pareman menunjukkan sudah karajo din sa kambuto onde trompa putih. Tanya kan cip ko ni bilang lo Nani trompa. Lo ko ane katay. Ako ane katay ane bilang lo. Pili, tabula balik trompa. Trompa putih ya. Tabula cip. Cek. Ngalah ipiti na. Namanya trompa dah. Anak dah. Itu mana pilih sama cek. Ande baka trompa lah. Siya amalan trompa ya. Siya. Dan dia suka ya putih. Nomor pajak ko lalatiah de mamasannya piti lah transfer ndak dikirim barang den do ayo toko online bala konya mana ko oi bala waba do cep diang lai cip dia nampak dia ni sibuk kuah putih-putih ang kateh mana ko putih yo keceang patang dan bali baru lah putih sekali kaki yang ko ko dapet dan balian dari apo nak nyo dan balian terompang ko dari ban benen boleh tahan seketik patang dan balian baru online dan bali lah putih sekali ko lencet lalamu ko pasilayo ko ni cep alamu layo polo diang patang dan bali ko celik ko diang main sepeda kesegeson ka ban kabi sepeda terompang tu wang kate kakian kate apo nang pakai capek abi ang kicik jo rayu-rayu patang balik. Piti na cip banyak na malas trompa. Dado piti rin nampak diang kuade masan online kuah patang lah online lo ne bandi ko diang tawaang. Sadang terompa rin sen diang kuah indak tatuka dua harapak diang kuah la pontong kaki di belakang kuah. Terompa waang lo patang de baru de bandi kuah. Di belakang ini nak muka dah ikut di muka ini dah belakang dah. Indak belakang bang pangan makai terompa ko mangko putui patang de balian baru. Ngicek jong le trompa putih gane apa nang pakai lalamu dipakai ko lalamu diang patang ni bali bari untuk waang dong kicek lalamu ada sen trompa den sekali 2 tahun yang tuka waang sekali sebulan dia manuka trompang tu gate banang ko kali pakai tampuruang dia bentuk kaki yang ko muahnya do ci Allah do ngane bana tak dia trompa pilih cek minta kayang tu akaden jo minta kayang tu minta jangan kaden-kaden je lah. Pitiannya 6 juta. Di mana pitiannya 6 juta? Karajo dia malah teh yang nama malah teh parak karajo dia 6 juta lagi cang. Di pabrik apa karajo biar dapat pitian. Wah suruh di karyawan orang. Ndak dan do biar dia mengalih sayu yang ngalih taruang di pasar tapi ada bosnya. Kada di udak-udak di terang adiang ko. Andai lo ngicip nyuran ke pabrik karajo. Pak diang ko kiriman dia lah patang 50 online ko ndak dikirim barang pitila dan transfer kada tipu lo dan dipajak ko. Ndak malah benefit biar dapat pitian juta biar cari piti 2 juta di situ biar dapat dia. Wah suruh dan mana be ke para orang. Itulah kerajo dia lepo lah. Ayah nak mau minta kaya piti balik ko. Kaden-kaden minta beli trompa. Apa saya tak biar apa pitian juta. Dah sawit orang diang tu. Ang suruh mencilok memaliang sawit orang. Situ. Ay ruang ko pila balik trompang tu lah. Ganeh mana serang trompa dan sen bantu ikuan atau tukar dan awak lo kada. Wang ambil sen ka apo? Paku je same ang agiay ko bisa dipakai balik ko. Bisa rayu bisa beri balik ko. Duit terus mai. Dia cek mengicik banang ado royal patang de mali buko la bantu ikut trompang. Pila ke situ de pelu anjo apo ko. De nagia same seketek. Banyak na cerita serang trompa dan sen nak tabadi dah. Like